punshi amagee warini piklaba thongmaigi mangal marumsida tuminna asunduna lairiba amamba kari paukhongno salliba punsigi mamlaba kanungsida musiraba thongmaigi mangalna asikpa wakhalgi phijang haidokladuna punshi amagee waribu li kapli hau yaudraba thongmaigi dosi haukraba punsigi nungsiraba waribu ningsingladuna pikliba maingal bu yengladuna ahing mangonda warauki aigi mamlaba kanungna intharaba phaklang tharaba tumnagi ahobada athengba thabal mangal macet purakduna ahingi phidada ningaidana ingengi sengphatraba atiyada khanghaudana haurakli amuba nongi mapai nongthakki ahobu makholna malemgi asikpa thugai biki mamit launa pangladuna nongthang akhatpa miyengda singkhong singya loknung phauna saktigi sang yengli maikai mari yomsel koisilla inongleisu maikai mari koisilla inongleisu nong thanga sainera i guru khetra gi lanthanggun